De aventuras va a encontrar un trébol, va a encontrar un trébol. En el club de aventuras va a encontrar un trébol. Va a encontrar un trébol. ¡Yay! Oh. Me entusiasmé demasiado. Disculpen. ¡Es el día de tu cumpleaños! ¡Feliz cumpleaños! ¡Feliz cumpleaños! Vente a mi cocina, que es maravillosa. El día de hoy vamos a hacer un postre. Vente a mi cocina, que es maravillosa. El día de hoy vamos a hacer un postre muy delicioso, que es plátano. Sí, ¿por qué no? Va a ser muy rápido. ¡Hola, soy Bebé Tiburón! ¡Feliz cumpleaños! ¡Lucía! Hoy es un día muy especial porque cumple... Hello guys, today on Kitchen Toys we got the Disney Mickey Mouse Clubhouse Donald's Lost Lion Book. Porque es tu cumpleaños. Vamos a ver cuántos regalos tienen preparados para ti.